Jai Masih, sob kokai, bhai, ama, baba, sathi, sathini khan sob logote ami Jai Masih kuri ase. Ami didi boini khan jun bi ase. Aro kotha toh enika ase, toh ami khan toh Christian manu khan ase na, toh ami khan Isor jana manu khan ase. Toh hujur te uthi kena ami khan nijor aji laga part ki ase na, ami khan puribo lage de. Toh ami khan purile toh ami khan ketia bi ami khan Isor la kotha bujibo naparibo. Etu nimite moi etia maaf mangi ase, moi etia Macedonia bitor te ase, duty te ase. Etia ami hujur 4 baje adha hoise, 5 baji bole ase. To etia moi duty khatam hoi jabo, 5 baje adha hoile moi jai jabo. Etu nimite hujur te uthi kena moi eneka Isor ke pratna kore aru Bible pore na. Etu para aji la moi la part poribo de. Hebrew 7 laga 25. Ki aji moi logot ki kotha kuri ase Isor na, etu ami bujibo lage de. Aru etu nimite tai etia bi hoile bi, aru hodai hoile bi, Isor logote jai kene manu khan laga pap nimite maaf mangibole pare. Kile koile tai Isor logote maaf mangibole nimite hodai thakibo. Iman morom na ami khan ke. Kiman morom kore Isor tu na, ami khan najane tu. Isor tu hosa ami khan Christian manu khan na, to etu kotha bujibo lage de ami khan. Isor tu hoile kiman ami khan nimite bhabi thake. Rat para nuhumabo, din para nuhumabo. Ami khan ke sai thakibo. Kot jai, ki kore, ki khai, ki nakhai, ki kotha koi ase, ki nokoi. Na, aji ghor te ki kuri ase, maiki logot kina kotha kuri ase, ki bebohar chole ase, nijor poribar bhitor te kinika choli ase. Na, alohi, ami khan ghor osor osor manu khan, sathini, sathi khan logote, kokai bhai khan logote kinika kotha kuri ase. Ami khan tu najane tu na. To ami khan hujur hoise goi, nijor nijor laga kam kuribo, berabo, office ja jai, hajira kura hajira jai. Hoile bi ami khan la guard tu Isor para kuri ase tu. Etu ekdom apni khan bujibi to, hoi na nohoi? Isor tu ami khan ke ekdom age piche sai ase to. Etu nimite ami khan jiman ami khan Christian manu khan ase, ami khan hujur te apni khan bi Bible puri hola, pratna kuri hola na. Aru ekta kotha tu hoile, nijor la part kuri kena ami khan etu Isor logote tai la icha ki ase, aji moi logot ki kotha kuri ase, etu buji kena ami khan din bhar thakibo lage. Ami khan la temptation tu bahar para nahibo to, ghor bhitor para ahi to. Etu nimite ami khan hoshiar thakibo lage de, hoshiar. Etu nimite etu ase de kotha tu, video tu. To koi dise yate Isor para, kiman morom sabi na. Ami khan laga pap nimite, ami khan la chor kura, phutani kura, bhitor te mon kala thaka tu na, etu nimite na, bebhichar nimite, chukla chukli, jealousy, etu khan nimite Isor tu hodai ami khan nimite tai laga baba logote pap nimite hodai pratna kuri koi, maaf mangi thaki koi. Kiman dangor ami khan la Isor tu sabi. Aji ami khan la ghor te bi, ami khan la sobse dangor moi khan la babai thake. Ami khan golti kurile ki ami la baba tu aji maaf kuri dibo, kali maaf kuri dibo. Hodai tu maaf nokuribo. Ami khan la Isor sabi, iman dangor morom. Etu nimite aji la video imane ase, aru moi share kuri thakibo na, Isor la kotha khan. Aru etu ase, moi la ek number tu ki ase koile tu, ami khan hujur te uthi kena olop hoile, chutu hoile bi pray kuribo lagibo. Isor, aji rat bhar ami ke apni raksha kurise. Moribole bi dia nai, apni la agaman bi hua nai, apni bi aha nai. Kile mane moi la pap bishi ase, moi bishi papi manu ase, koi kena ami khan na Isor ke thanks dibo lage. Postap kuribole chance dise to. Kam gurum kuri ni Isor to achanak aise koile to ami khan postap kura nai koile to. Hoi na nohoi? Hell na, norok te jabo to. Etu ami khan jabo nidibo nimite Isor ami khan chance di ase to. Mon ghurabole nimite na. Etu ase de kotha to. Etu para ami khan Bible poribo lage de, kujo uthi kena Bible poribo lage, pratna koribo lage, maaf mangibo lage. Din bhor ami khan aji kenika thakibo, kot thakibo, ki koribo, ami ke saita koribi Isor. Ami ke bebhichari, pap, ghaman, bishi biya biya kotha kobole bachabi, koi kena ami khan Isor thaki koribi de. Jai Masih, rakhi ase de.